Pinter aku tuh. Nggak diambil mainan nih. Nggak mau. Bangun tidur ini Taya. Kok nggak ada suara ya? Diambil bebek. Pinter. Mbak Cibin pinter. Bubuknya kalau malam tak benar. Nggak tidur itu kadang kayak mampet gitu itu. Lepak. Aduh. Aduh. Badannya besar. Itu tahu nggak tuh hormon itu kan? Sekarang berarti pileknya sudah benar. Sudah tak keluar. Sudah nggak keluar. Batuknya malah yang Menyusul ya. Apa? Mau ambil apa?